Tikulanthireni kwina kulikonse kumene muli. Tiyendere limodzi pano pa Radio Lomwe. Muli ndine tiche wanu Rodine kapena kuti Munyanane. Iyo tafunanso kulubwa atu pano. Nkhani imene itu sitingayisiye pa msewu iya. Tikuyenera kuyimalizisa mpakana kuyikwangula. Ehetu. Kuotcha makala sikufuna kwa ife iya. Kugwesa chilengedwe ichi sikufuna kwa Malawi iya. Koma ntchito, mavuto. Malangizo azachilengedwe ife timamva kuti tisamagwese mitengo. Koma sopano sukulu tidaphunzira china chilichonse tidapanga. Koma ntchito ikusowa. Makampani angokana mwina tipite kumunda fetereza mungotulisa. Fetereza ndi ameneyi anthu akumuzi osapasidwa fetereza nkumudulisa. Kodi munthu wakumuzi apanga bwanji? Munthu wakumuzi apanga motani? Fetereza palibe. Fetereza munthu kuti kuyesesaso kuthamanga kuti somwina mwake agule fetereza. Kupezekaso kuti boma lomwero so boma likubwera kumatoleranso ndalama ma 15,000 ma 30,000 ndi kwa abera anthu akumuzi, anthu opanda chisoni. Zona kupita kumuzi ukatolera 30,000 ya munthu olumala, munthu opunduka, anthu opanda chisoni kwa basi. Anthu opanda chisoni, anthu amene ali mbomamo, anthu ouma mtima, anthu amene ali mbomamo. Zona kupita kumuzi ukalanda anthu ma 30,000 koma osapasa fetereza. Anthu oyipa kwambiri, anthu opanda chisoni. Sindikuziwa kuti anthu andalewa anabadwa ndi amayi awo kapena ndi ana aujeni zinkhanira kapena ndi ana anjoka. Sikuti tikutsukana ndi boma, sitikuphwanya chilamulo tikuchiziwa. Kukwata mitengo kupilingo la Afrika, komano tizibanga chani. Tete mafuna tikampe pano nkhani ya Profesa Peter Mutharika kunena kuti chipani cha MCP tibwere pano poyera, kunena kuti chipani cha MCP chikumopa Profesa Peter Mutharika chifukwa choti anthu akumangochi, anthu akunchinji, anthu akudowa, anthu akuphalombe, anthu akumangochi, anthu akuchirazulu, anthu akumulanje, anthu akuthyolo, anthu aku nsanje, komanso anthu aku chikwawa, anthu aku Blantyre, anthu aku Lilongwe, anthu aku Kasungu, anthu aku Dowa, anthu aku Mchinji, anthu aku Kalonga, anthu onsewa akumuzi eni amene aunikira kuti boma la MCP palibe chimene likuchita, chipani cha MCP palibe chimene chikuchita. Anthu aja asankha kunena kuti Profesa Peter Mutharika ayimenso. Profesa Peter Mutharika ndi amene angathandize anthu. Ndiye lero achipani cha MCP akubweresa lamulo lonena kuti munthu ngati wakwana zaka 75 asayimenso. Ndife timafuna kuno ku Radio Lomwe tinene kuti zoona mukupanga lamulo chifukwa chomopa munthu mmodzi Profesa Peter Mutharika. Mukukapanga malamulo zona nkumataya ndalama za nkhani ndikupita mpaliamenti nkumakamwa amazi, ndikupita mpaliamenti nkumakalemba nkumaononga zolembera zimene zili misonkho ya Malawi chifukwa chomopa Profesa basi. MCP zona mukumatenga aphungu anu mophatikiza ndi aphungu ochepa amene munagula kuchokera ku DPP aja ena muna apasa unduna aja kuti mukumopa Profesa basi. Mukuopa Profesa basi. Lamulo lonse likubwera chifukwa cha Profesa Peter Mutharika. Yazonadi ndi pangolini. Profesa Peter Mutharika ndi pangolini, ana mando akatundu. Zona anyamata amasuti, anyamata oganiza bo ndikupita ku parliament kuti muzikapanga lamulo lomopa Profesa Peter Mutharika. Tinenetu chilungamo apa kunena kuti mukumopa Profesa apo, mukumopa APM, mukumopa Profesa Mutharika, mwana obadwa ku chifumu. Amene ndiye kuti ni mwana obadwa ku chifumu. Tutile timangofuna tikuuzeni kunena kuti padaliso nthawi ina anthu ankapanga malamulo awo pofuna kumugonjesa Yosefe. Nkumutenga Yosefe ndikummenya, ndikumufuna kuti amuphe mpaka ndikumuvulaza, ndikumutayira mpaka nkumugulisa kwa amalonda. Yosefe nthawi imeneyo. Koma Yosefe adasandukabe mfulu ku dziko la Farao. Nthawi ina yake chokudya chitasowa ku Israeli, anthu anakapeza chokudya konko adakampeza uja adamgulisa, anammenya uja ali mfulu kumene kwa ali mfumu ya kumene koko. Ndiye tinene pano kuti inu anthu a MCP
akuluakulu a chipani cha MCP mukupanga malamulo agotani hala achimwendo amata achimwendo chani chibanda uko achimwendo chibanda Munyanane road ine wachipongwe kwa basi mamulumuzana anthu ophunzira bwino akuchipani cha MCP zona mukupanga lamulo lomopa Profesa Afapita Muthalika chifukwa chonena kuti anthu aku zolozolo uku asankha kunena kuti profesa ayimirirenso inu nkumavutika nkumapita ku parliament tinene chilungamo azona Profesa Afapita Muthalika ndi anamando akathunto ndiye kuno ku Radio Lomwe timafuna tinene kuti mukamapita kukapanga lamulo limeneli muitanise referendum kuti anthu akakambirane mwaitani anthu achakumusi aja amene akufuna kuti profesa ayimenso amuvotereso profesa akhale president wa chipani kapena akhalenso president wa dziko muitanise referendum osati inu anthu a MCP muziapangira anthu akumusi apatu zafika point sopano yochosa kuti anthu akumuzi asamakhale ndi maganizo awo amene mtsogoleri amene akumufuna inu anzathu a chipani cha MCP amene mukufuna kuti mbwerese lamulo limeneli mophatikizana ndi chipani chanu chija cha HRDC mukufuna tumpange lamulo lonena kuti anthu akumuzi asamakhale ndi ufulu wosankha munthu amene akumufuna koma inuyo muzikhala ndi lamulo loapangira anthu akumuzi apatu mwazionesera kunena kuti simukufuna anthu akumuzi kuti asankhe munthu amene akumufuna koma mufuna mupangire lamulo loaphinja anthu akumuzi ndiye timafuna tinene pano kuti ayi bwezani ganizo limeneli mukufuna kuti mulikambirane ndipo mulikhazikise kunena kuti muyembekeze chisankho ichi cha 2025 chichite ndiye mukazawinanso ngati mungazawine ngati amalawi angakukondeni kukubwezerani pa mpandopo lamulo limene muzalikhazikise kuchoka 2025 kumalowera uko mwina pamene pa Malawi azamvesesa koma osati pano chifukwa choti mukuopa munthu mmodzi Profesa Afapita Muthalika chifukwa simukuopa tu chipani cha DPP inutu simukuopa chipani cha DPP koma mukumuopa Profesa Afapita Muthalika kuti akangoti walengezesa kuti akuyimanso ndiye kuti akutenganso udindo olamulira dziko la Malawi ndiye muli njekwa thukuta kuno thukuta lina ladusira kumbuyo likulowera kumbuyo ndiye mutulukadi thukuta simunati chifukwa mukapanga lamulo ili chiliponso chimene chiti chikuphinjeni pasogolopo mubweresanso nkhani inanso kuti aphungu azikayikambirana imeneyi ndiye timafunanso tiyankhule kwa maphungu onse amene ali ochepa a DPP ndi maphungu ena kuti zimenezi musazivomere chifukwa zizaphinja pamawa wina wache komanso chimene mungachiziwe ndi kwabwino kulamulidwa ndi munthu wa zaka 100 kusiyana ndi kulamulidwa ndi munthu wa zaka 21 koma akuzuza Malawi mmizi anthu feteleza asakulandira mmuzi anthu ndalama zamkanda patuwe asakulandira 1 million job isakupezeka tutimafuna tinene kuno kuti musapange lamulo chifukwa chomuopa munthu mmodzi chifukwa chomuopa munthu mmodzi zoona mpaka mukapezeke point yoti mpaka mukampangire lamulo sizoona zimenezo bwezani ganizo limenezo inu anzathu a MCP amene mukungoopa china chilichonse mbuyo monse mwakhala mukupanga malamulo onena kuti ngakhale olo munthu wapa ntchito akangonyanyala ntchito kwa 3 days amene muzimuchosa ntchito lamulo limene lidadusa nanga tikadapanga bwanji munthu lero akuopa kuti nanga ndiyankhula bwanji kwa bwana anga kuopa kuchosedwa ntchito anzathu a MCP mukubweresa malamulo onena kuti azikukomerani inu pamene muli pa mpando ndipo mudabwera kuzakhaladi simukufunanso kuti pamene poena akuchoseponi komano sizimakhala choncho kunali Abakiri Muluzi alamulira lamulo limene likunalibe kunali a Joyce Banda alamulira abingwa Muthalika alamulira a Profesa Afapita Muthalika alamulira koma malamulo onsewa panalibe akamuzo alamulira kwa zaka 31 koma malamulo amene wapanalibe inu mufuna mpange bwanji asiyeni anthu akumuzi asankhe mtsogoleri amene akumufuna musayike tchinga pakati pa inu ndi anthu akumuzi ngakhale olo mutayika tchinga mapeto ake atulukira mwana wina wanche amene ndingamutchule kuti ameneyi azaopseza mtundu wa Malawi timuyike pamapo mwana ameneyi ndi atupere ngakhale mutapanga lamulo lona kuti Profesa Afapita Muthalika asayimenso chipani cha DPP sichingabwererenso mboma ngati profesa sayima tinene pano moona mtima kunena kuti ngati profesa sakuyima chipani cha DPP never kuti chilowaso mboma tinene pano mosindikiza
chipani cha DPP ngati Profesa Saima sichibwerera mboma, amene angalamulire ziko likupita chisogolo azakhala atupere muluzi. Inu anthu a MCP olo mutapanga malamulo anu, chimene mungachiziwe simubwerera mboma, achakwera sabwerera mboma. Amene angabwerere mboma ndi kuyankhula lero ngati profeti amene angalamulire ziko la Malawi akhala atupere muluzi ngati a Profesa Saimanso. Mawu amenewa muzandivomera chisogolo. Inu achakwera ndi boma lanu la MCP never simungabwerere mboma, ndikusimikiza kuti never simubwereranso mboma. Munyanane road ine pa Radio Lomwe asayankhula chilungamo basi. Komanso profesa ngati kuyimirira ziko la Malawi, DPP never kubwereranso mboma, ndipo sibwerera. Adausi ndikufuna ndikuwuzeni pano, mukusindikizirani kuno kumuzi kunena kuti never ever DPP sibwerera mboma ngati profesa sakuyima. Amchacha chausi mchacha ndikusimikizireni kuno, sizitheka so kuti musabwerera mboma ngati profesa sakuyima. Sizitheka. Ndikunena pano ene Prophet DJ Munyanane kunena kuti anthu amenewa ngati Saimanso MCP muzikonye musazikonye, koma simbwerera mboma. Anthu adananu kukhosi chifukwa cha malonjezano anu amene mudalonjeza Malawi. Mwabweresa nthenda zosiyana-siyana, mwabweresa kolera kwa anthu akumuzi, mwabweresa matenda osiyana-siyana kumuzi chifukwa chodulisa katundu kuno ku Malawi, chifukwa chodulisa chimanga. Anthu amwalira ambiri chifukwa cha njala, anthu amwalira kwambiri chifukwa cha kolera. Kodi kolera idabwera chifukwa chani? Njala. Anthu amangodya zinthu zosakhala bwino. Ndiye munthu akadya zotoleza ndi chifukwa chake amadwala kolera. Mwatibweresera kuno kolera yapulula anthu ochuluka kwambiri kuno kwathu ku Malawi. Boma lina lililonse kolera yadusa. Ndiye muganza kuti kupha kwa anthu mmene mukuphera anthu inu achipani cha MCP mukabwererenso inu anthu mboma. Ndifuna ndiuze anthu anga akumuzi kunena kuti matenda onse amene mukuwaona amene akubwerawa chikubweresa ndi chipani cha MCP. Matenda onse amene tidasiyana nawo mbuyomu akubweresa panopa ndi achipani cha MCP chifukwa chodula katundu. Anthu akusamba opanda sopo. Kodi munthu amene amasamba opanda sopo, munthu yowasamba mwa clean, muzapeza ansa lake kuti ndi no. Pakhomo pakamaso wa sopo, pakhomo pakamaso wa china chilichonse, ngakhale sabwe zimapezerapo advantage, ngakhale matenda pakhomo posamachoka. Bibani kwanonse amene nyimbo yakunyasani musanide ine chikwene na mutumidwa ndi amphawi kumi. Ati Munyanane lero ndiye mwayankhulatu. Tinene chilungamo pano kunena kuti mboma ngati muli uve tiye tipite ku chipatala. Tikapeza kuti muzipatala monse mwayipiratu, muzipatala mukusowa ngakhale sopo ochapira mazinki, sopo ochapira masinki mmene anthu amachapira mmanja. Mabedi akuchipatala mulibe ngakhale mattress, anthu akugona pansi. Ndiye lero tikanene kuti tikavotereso boma la MCP. Uve a MCP pamene adalowa mboma adalowa ndi uve umene adachoka nawo kunyumba kwawo kulowa nawo mboma. Uve umene ukupitilira. Munthu wakumuzi akulephera kuti adye ndiyo ya mafuta, kuti tiyang'ane anthu ambiri mabizinesi aduka, mabizinesi amavenda ochuluka, anthu ambiri asiya. Lero anthu akunyamuka kupita ku South Africa opanda passport kuthawa mavuto amene ali ku Malawi. Ku Malawi kulibe nkhondo, ku Malawi ziko la mtendere, koma anthu amathawa umphawi. Ndiye pano uzafika point yonyanya anthu nkumanyamuka nkumapita ku South Africa, nkhani akayang'ana sopo pakhomo palibe. Anthu akupanga chiganizo chongozimangirira chifukwa chani? Mavuto pakhomo achuluka. Lero munthu akati aotche makala anyamule makala omwe akagulise, munthu akupezeka kumenyedwa kumangidwa ndikuwuzidwanso kuti ukakhala ku ndende mwakuti. Ntchito yake mwampasa munthu ili kuti ntchito zichamanena kuti muzalemba anthu ntchito 1 miliyoni, mwapasa anthu ntchito zili kuti. Ndiye ndikufuna kunena pano moona mtima kunena kuti inu anthu anga akumuzi sinthawi yobwezera MCP pampando. Chonde ndikupempha kwa inu anthu akumuzi kunena kuti ndiye nkwabwino kumutenga atupere kumusiya pamenepo, ndicho linga choti mwina kapena atupere mwanayi timpase ufulu panopa kuti mwina alamulirenso.
eyetu kuti mwana amene mwina akhoza kutithandiza, mwana amene tate timpase sapoti. Ndikutero ineyo Munyanane sopano ndidakuuza na Malawi kuti sinzakupasani munthu oti muzakamuvotere, muzachite chisankho chonena kuti nokha mungochita chisankho. Koma panopa ndaona kuti ku Malawi kuno zinthu zanyanya, anthu akupanga malamulo onena kuti ati profesa asayimenso pamene akumuopa profesa. Anzathu achipanija cha MCP pamene atibweresera nthenda zosiyanasiyana, atibweresera polio, atibweresera mphere, atibweresera kolera, atibweresera matenda osiyanasiyana mukwazi wenu wa Malawi, matenda amene tadusamo munyengo imene yolamulira chipani cha MCP, chifukwa cha uve, chifukwa chodula sopo, chifukwa chosowa mchere, mafuta ozola, chifukwa chosowa ngakhale ulo chovala, ana kusowa school fees, ana kusowa zinthu zochitika zochuluka. Pakhomozo lero sipakuyenda bwino, ngakhale ambiri ataya moyo nkuzimangirira chifukwa chosowa kuti apanga bwanji umphawi utafikapo. Lero loti kalibwezere boma lomwero osavotera boma la MCP. Chonda Malawi ndimafuna ndikusimikizeni kuti musavotere boma la MCP, boma la kupha, boma limene latibweresera kolera kuno kwathu ku Malawi ndikupulula anthu ochuluka. Osalivotera boma limeneli, osavotera boma limene latizuza kutibera ndalama za fertilizer, osavotera boma limeneli. Boma limene musalivotere limene lidavundisa mankhwala. Mukuziwa inu MCP idavundisa mankhwala muzipatala, mankhwala ochuluka, mankhwala ankhaninkhani. Osavotera boma limeneli. Ndikusimikiza kuno ku Radio Lomwe musapange zimenezo a Malawi. Palibe chokoma chimene tikuchiona mboma la Tonse Alliance, palibe chokoma chimene tikuchiona mu ulamuliro wa president achakwera, palibe chokoma chimene ife anthu akumuzi tikuchiona. Ndiye amphawi anzanga akumuzi musavotereso zimenezi. Ndapita ndaputuluka ndathawa, ndakuwuzani molunjika, ndibweranso papatina, ndapita.